Desant minut po godzinie 8, a z nami w studiu ksiądz Grzegorz Miloch. Witamy bardzo serdecznie, szczęść Boże. Szczęść Boże, pozdrawiam wszystkich radiosłuchaczy. Jest ksiądz przedstawicielem Stowarzyszenia Hospicjum imienia Świętego Wawrzyńca w Gdyni. Hospicja działają na terenie Pomorza różne, mają też różne specyfikacje, natomiast to, co wyróżnia gdyńską placówkę, gdyńskie hospicjum, to po pierwsze wiek. Właśnie, szykuje się okrągła rocznica istnienia, prawda? Tak, rzeczywiście w najbliższą niedzielę przeżywać będziemy urodziny 30 już, bowiem hospicjum nasze zostało powołane 29 stycznia 1987 roku dekretem księdza biskupa ordynariusza chełmińskiego Mariana Przykuckiego i w tym roku mija już 30 lat naszej działalności. I czy w związku z tym planowane są jakieś uroczystości? No, my jesteśmy stworzeni do opieki nad chorymi i powołani do tego. No, planujemy zaznaczyć to wieczorem autorskim, na którym będzie promowana książka, która jest dedykowana naszemu hospicjum jako prezent też urodzinowy. Sztuka w poezji pani doktor Ewy Sikory-Piaseckiej, która wydała właśnie ten przepiękny album, i promocja tego albumu, wieczór autorski, odbędzie się właśnie w Hospicjum Dziecięcym Bursztynowej Przystani w niedzielę o godzinie 16, na który też zapraszam. Tutaj, tak jak już ksiądz wspomniał, przede wszystkim rolą hospicjum jest pomoc oczywiście osobom, które tej pomocy potrzebują, więc prosiłbym o opisanie właśnie, jak ta pomoc tutaj funkcjonuje, bo hospicjum to jest zarówno domowe, jak i stacjonarne, więc proszę tutaj powiedzieć o tym, jakie placówki są i do kogo ta pomoc jest kierowana. Tak, rzeczywiście prowadzimy bardzo szeroki zakres opieki nad terminalnie chorymi i można patrzeć z perspektywy tych 30 lat, bo 30 lat to właściwie działalność hospicjum domowego dla dorosłych. Powstało ono jako jedno z pierwszych 5 w kraju, a potem zrodziła się potrzeba zbudowania hospicjum stacjonarnego dla tych, którzy nie mieli właściwych warunków odchodzenia w domach, i były takie potrzeby, i rzeczywiście zbudowaliśmy w 2000 roku hospicjum stacjonarne jako pierwsze w Trójmieście, w okolicach. Potem zdarzało się, że zgłaszano do opieki naszej również dzieci, dlatego też dla nich zbudowaliśmy Bursztynową Przystań w 2013 roku. Ale oczywiście nie zaniedbujemy również tej opieki nad dziećmi w domach po całym Pomorzu. Obejmujemy na całym Pomorzu dzieci w ich domach również, i zrodziło się to hospicjum domowe. W 2014 roku nazwaliśmy to hospicjum Bursztynowym Szlakiem, bowiem po tych szlakach pomorskich docieramy do tych prawdziwych skarbów, jakie są też cierpiące dzieci rzeczywiście, i pragniemy im, rodzinom, pomóc. Tutaj właśnie wymagało to budowy osobnej placówki, osobnej jednostki, bo chyba właśnie dzieci to jest specyficzna grupa docelowa, do której właśnie tę pomoc kierujemy. Ona ma zupełnie inne potrzeby, prawda? Oczywiście inny jest charakter pomocy i pracy wśród chorych dzieci